mo, half breed. Manood kayo muna. Yung po yung rad. Ay, GT, yung gancho. GT. Sabi ko na GT eh. GT. GT nga. Yung hila pa lang niya kanina eh. Hila pa lang, GT na. Sige lang, kaya mo lang. May naka-jetty. Dito pala nagtatago yung mga jetty. Ayun o. Ayun o. Ayun na, master. Yung cellphone mo. Lumulutang na. Laki. Hello pre, oh. Bilis. Yan na, pagod na. Bakit? Yung ano, net na lang. Para surfon. Ha? Net. Oo. Paano magkambing? Sige. Ah, Salok. Baka malaglag na. Laki mo, tangina. Jackpot. Master! Landed na ang jetty. Sarap.